Nakoimi I tarai raom aera aike kam mena i aon Kiribati ao aika kam mena naba i tinaniku Kiribati, n taabo nako aika kam mena iai. I kukurei n tabeka au kamauri ma ana kamauri ara baati ae Kiribati Moa nakoimi ni kabane n te tai aio, kam na bane ni mauri. Kaain Kiribati ni kabane, e a roko i aon Kiribati te coronavirus. Akea ae kona ni kakewea te koaua aio ngkai. Aikai ana taeka are Beretitenti ae karineaki ake e taekin ana kaongora ni katarongatai iai rokon te aoraki aio i aon abara aio. Au kaongora n te tai aio bon reitan ana kaongora ami tautaeka are a bon tia ni katanoataki i aoni babaire ibukin te kainiin are e nang moantaiakaki riki ibukin maurin te botannaomata. Ibukin ana rongorongo te botannaomata n te tai aio, ao imwin tutuo ake a tia ni karaoaki, ao iai te bitaki ni mwaitiia ake a tia n reke irouia te aoraki aio bwa iai ngkoa teniman i tinanikun te tabo ni katantan ake bon taan tararua. Ao iai ngkai te kaaman are e a tabe ngkai ni katabwaninaki rongorongona. Ngkai e a roko te aoraki i aon Kiribati, tera ae ti na karaoia? Ti kakoaua ae e bua ara tai ngaira kaain Kiribati ni kabane ni bwaina te iraorao, ni bwaina te ikarekebai, ni bwaina te bonnano. E koaua ti aki riai ni kotokoto, ti aki riai ni bukibuki. Ma ti kakoaua naba ngaira kaain Kiribati Moa bwa e bon riai Kiribati n ata te koaua. E bon riai ara tautaeka ae karineaki ni kakoaua ae rokon te aoraki aio i aon abara boni man ana buata, boni man ana babaire. Bon ara tautaeka aio ae kaman katanoata n te ririki ae nako ae e nang kauka ana boota Kiribati man 10 n Tianuare. Aikai ana taeka are Beretitenti. N aron are I a tia n tataekinna i nanon au kaongora n taai aika nako ni kaineti ma ukin ara matabaiawa, ao I kukurei ni kamatoa riki nakoimi ara botannaomata bwa e nang tauraoi n uki ngkai ara matabaiawa man 10 n Tianuare 2022, are nanona bwa e nang tauraoi n uki te mwamwananga n te kaibuke ao n te kibakiba i marenan Kiribati ao aban tinaniku. Ngaira man ami baati ae Kiribati Moa ao man te kaitara naba ae kamanoan Kiribati, ti bati n raraoma ngke e katanoataki ae e nang kaukaki ara boota. Ngaira man Kiribati Moa ti tabeka ara kaoti n te Auti n Tei ae nako are ti tangiria iai bwa a na bane n itinaki kaain Kiribati ni kabane. Ti bubuti bwa ara tautaeka e na taraia bwa a na bane naba n itinaki kaain Kiribati ake a mena aia ririki man 12 nakon 17 imwain kaukan ara boota. E aki mwemwe ara kaoti anne bwa e aki reke taina ni mwemwekaki. Ma ti karabwa ara Beretitenti bwa e bon tuangira n te Auti n Tei ae nako bwa e na waekoa ni waaki te iti nakoia ake 12 nakon 17 aia ririki imwain kaukan te boota. Tera ae ti kunea ngkai kaain Kiribati? E a manga taekinna ara Beretitenti bwa a tuai, e tuai kabutaki te iti aio nakoia koraki ake a mena aia ririki man 12 nakon 17. Te bwai ae kakawaki kaain Kiribati, e na riai te tautaeka aio ni butimwaea te bukinaki ao e na riai ni kakoaua ae rokon te aoraki i Kiribati boni man ana buata. E kanga n riki te aoraki aio kaain Kiribati? E kanga n roko i aon abara aio? Ngaira ti aki kona ni birinako man te koaua. Ao e na riai ara tautaeka ni butimwaea naba te koaua aei. E riki n roko te aoraki i aon Kiribati mani memeren ana waaki ma ana babaire ni kamanoira bwa e na aki roko te aoraki aio i abara. Tera ae riki? E na uringaki bwa tiaki aio moan rokoia koraki mai tinanikun Kiribati i aon abara aio imwin butin te aoraki ae te coronavirus ke te COVID-19. A mwaiti koraki aika a tia ni karokoaki i aon Kiribati. Ngke ti tangiroaea karokoaia kaimoa ao a tia n roko, ao akea te kanganga ae riki nakon abara ae Kiribati. Ai bon tibwa aio ana moani karoroko Kiribati man ana buata ara tautaeka are e karaoia Imwin ana babaire are e nang kauka ara botau. Ao tera bukin rokon te aoraki aio kaain Kiribati abara? Ibukina bwa ara tautaeka e kamemerea ana tararua nakoia koraki ake a na riki bwa kaain te moan roko i aon Kiribati imwin kaukan te boota. E rangi ni mataata aio man ana rongorongo te bwatintia temanna are e a mena naba ana uti i aon Kiribati are e na ira te moan roko. Ma e katukaki bwa e kaongoaki n te kabanea ni miniti bwa e aki tau te tabo ibukiia koraki a na kamanaaki n te quarantine centre ke te tabo are a na kawakinakiia n rokoia i Kiribati. E rangi ni bati n aki kukurei Vincent n te bwai are babaire are karaoaki nakoina. Ma iai ana rongorongo Vincent ae na riai n riki bwa kaukan ana iango ara tautaeka. Bwa tera ae ti kakoaua man ana rongorongo Vincent? Imwain kibaia koraki ake a na riki bwa taani kauka te moan roko i aon Kiribati, ao a aki toki ni bobotaki n anenene n te tabo are a kawakinaki iai i aon Biti, are aranaki bwa te Tokatoka Resort. E rangi ni mataata bwa koraki aikai a bobotaki n anenene ni karokoa te tai are a kuneaki iai temanna mai buakoia bwa ngaia e a reke iroura manin te aoraki aio. E taekinna Vincent bwa aio e kuneaki te tairiki are imwain te kiba. Tera ae riki? E tukaki te mitinare aio bwa e na aki roko i aon Kiribati ma ana roommate. Ma nikiraia, akiraoia te mitinare aio ni bobotaki, katauaki bwa a na roko i Kiribati. Aio are a boni kaota iai aki mwannanoan te koaua are e kona n reke manin te aoraki aio irouia raraon te mitinare aio ni bobotaki n anenene imwain kaean Kiribati irouia. Ma tera ae ti kakoaua n ana babaire te tautaeka ibukiia koraki aikai? Aikai ana taeka Honourable Tinte Itinteang, are te taokita ao te minita n te botaki ni kuakua. Ao ana kainibaire te tautaeka ibukin te roko i Kiribati, ko kainnanoaki bwa ko na rin n te auti ni kamanomano ke te quarantine ibukin te maan ae 10 te bong imwain kibam. Inanon te tai aio ao e kakawaki naba bwa e na akea iroum kanikinaean te aoraki ae te COVID-19 n aron tao te bekobeko, te bononi ke te maraki n atu, ao e rangi ni kakawaki naba bwa ko na riai n tia n tuoaki ibukin te COVID-19 48 te aoa imwain mwanangam. Ngkana arona bwa a bane n nakoraoi aikai, ao ngkanne ko a kona n tokara te wanikiba nako mai n okira Kiribati. Ao aio are e kaineti ma kaain Kiribati ake a bae i tinanikun Kiribati n ikotaki ma te naan ianena ake a kan roko ni kawara Kiribati. Eng, e rangi ni mataata bwa koraki ake a na nangi roko i Kiribati a na riai n aki reke irouia manin te coronavirus 48 te aoa imwain kibaia. Ma tera ngkai te koaua ae ti noria man rongorongo aika reke iroura? E kona n ae a bae n tia n tuoaki koraki ake a moa ni kiba 48 te aoa imwain kibaia, ao akea manin te aoraki aio irouia. Ma tera te koaua ae ti manga kunea riki kaain Kiribati? Te koaua aio ti kunea man ana post te taokita temanna ae rang kinaaki i aon Kiribati, Taokita Takeata Kienan. Tera ae taekinna te taokita aei? Ngkana e reke iroum manin te aoraki aio, e na aki kuneaki man aio iroum tabeua te aoa imwin rekena iroum. Teuana ke uoua te bong imwin rekena iroum. Ao aio te bwai ae riki. E kona n ae a bae n tia n reke manin te aoraki aio irouia koraki ake a moa n tokara te wanikiba imwin kaukan te boota nako Kiribati. Ma akea manin te aoraki aio irouia. Ma e kona n ae a uotia ao a tibwa otinako imwin tuoakiia i aon Tarawa. E taku Taokita Tinte a na riai n itiaki man aia aoraki 48 te aoa imwain te kiba. Tera ae ti kunea? E koaua tao a itiaki 48 te aoa imwain te kiba. Ma ngke a roko i aon Kiribati, ti a kakoaua iai bwa a itiaki ngkoa 48 te aoa imwain kibaia. Ma a bae n tia n reke irouia manin te aoraki aio imwin bobotakiia n anenene ma te mitinare are e kuneaki n aoraki. Tera ae riai ni karaoia ara tautaeka kaain Kiribati ngke arona bwa e kamatoatoa ana tararua nakoia koraki aikai? Ngke arona bwa e kamatoatoa atarakina bwa a na aki roko koraki aikai ma te aoraki, a na bon aki katauia bwa a na roko koraki ake raraon te mitinare aio ni bobotaki inanon tao iraua riki te bong imwin kuneakin raoraoia aio bwa iai manin te aoraki irouia. Ai are ti kakoaua ngaira man ami bwaati ae Kiribati Moa bwa te kanganga ae riki ngkai ae nakon te coronavirus i aon Kiribati e reke man kabwakan ana babaire te tautaeka n te tararua. Moan te kakawaki kaain Kiribati bwa ngke ko a baireia te tautaeka bwa ko nang karokoa kauka am boota ao ko nang karokoia kaain Kiribati mai tinaniku, ko na bon riai n ataia ae rokon te aoraki aio i Kiribati e na bon ti uotaki mairouia am botannaomata ake a nangi roko i aon abam. Ai are tera ae ko na karaoia? Kamatoatoa am tararua nakoia koraki ake a nangi toua tanon abam. Tera ae ko karaoia ngkai? E rangi ni mataata man ana maroro Vincent bwa ko kabwaka n te itera aei. E a kaman nora te bwai ae nangi riki Vincent n kanoan ara post. E a kaman taekinna ae koraki ake a tokara te moan wanikiba imwin kaukan ara boota, koraki aikai ae a nang uota te mane n aoraki nakon abara ae tangiraki iroura. E koro bukin ana taeka Vincent. A uota te mane n aoraki koraki aikai nako Kiribati. Ma e aoria bwa tao bon anne te moani kabwaka. Ma te bwai ae moan te kananokawaki riki kaain Kiribati ao ti riai ni kakoaua, ao e riai naba ni kakoaua ara tautaeka bwa imwin kuneakiia koraki aikai bwa a uota te mane n aoraki, bon akea te bwai ae e kibaria te tautaeka ni waekoa n taraia bwa e na aki butinako te aoraki aei. Tera ae ti kakoaua? E ti katoka ana post te Minita n te Kometi, Honourable Bootii Nauan, nakoia kaain ana abamwakoro. E katanoata iai aia roko te aoraki aio bwa e kaan angaun ke bon angaun tabun ana moan post te Minita aio koraki ake a moan roko i aon Kiribati ae a reke irouia te aoraki, manin te aoraki aei. Ti a manga tataninga riki kaain Kiribati ao e a tia ni karaoaki te kukune n te Moanibong. Te Moanibong are 17 n Tianuare. Ma akea te bwai ae karaoia ara tautaeka. Tera te rongorongo are ti ongo imwina? Ti ongo bwa temanna ara koraki ae te security e biri nako Buota. Tera ae karaoia ara tautaeka? E ti lockdown Buota. Ao akea te bwai ae karaoia n taraia bwa e nang waekoa n toki te mwamwananga i marenan aban Kiribati. E boni kataua naba ara tautaeka aio bwa e na uki te mwamwananga i aon Tarawa Teinainano ma Betio. E ti kainaki Buota. E kataua bwa e na waaki te mwamwananga i maenan Tarawa ma aban nako Kiribati. E na riai ni kaman ataia ara tautaeka aio, ara botannaomata, ae te aoraki aio moan te eweewe. Ao ko aki kona ni katoka ewena n tai are e a waaki nako iai. Ti ongora man ara maroro ma ara taokita aika a mwaata i aon butin te aoraki ao katokan te aoraki bwa e bon riai ni kaman nako te lockdown man te Moanibong ae 17 n Tianuare. Tera ae karaoia ara tautaeka? E aki kanakoa te lockdown anne. Ao ngke e katanoata ara Beretitenti ae karineaki bwa e nangi nako te lockdown, e a manga tataninga riki n taninga te Moanibong ae 24 n Tianuare, te bong aei, bwa ngkoa e na moanaki mai iai te lockdown. Tera ae ti kunea ikai kaain Kiribati? Bon te kabwaka ae moan te kananokawaki. Ti kunea man ana post te taokita temanna bwa e a kaokoro are a tangiria taokita bwa e na karaoaki ma are a karaoia te taibora ni babaire are e kairaki iroun ara Beretitenti ma ana minita ao kaain ana cabinet. A tangiria ara taokita aikai bwa e na moan taai ni karaoaki te lockdown. Ma e mataata man ana post te taokita are e katokatoka, e aki tabeakinaki aia babaire. Ao e bon noria ni buti te aoraki. Bwa e boni buti te aoraki. N te bong ae te Kaonobong ae katanoata ara Beretitenti ae karineaki bwa e a raka te mwaiti. Ai aman kaain Kiribati aika a rotaki n te aoraki irarikiia ara moan aomata ake a moan roko mai aon Biti. Ko ataia naba ngke iai aomata ae ni butimwaakan te aoraki aio bwa e a buti nako te aoraki aei. Ao aio are boni kakoaua te Beretitenti n ana maroro n te Kaonobong are e a katanoata iai ae e a moan taai te lockdown. Ti karabwa bwa tao aio ti a kunea imwina, imwin aki rau nanoia taokita are a bon nako nanoia n aron ana waaki te tautaeka ni kamauria ara botannaomata man te aoraki aei. Ti karabwa ara tautaeka. bwa e a nora riaina bwa e nang te bwai ae na bowi ma taokita n te kanimabong. Ao imwina ngaia tao ngaia ae e a moan tai iai te lockdown aei. Ma ngke e taetae te Beretitenti, e aki kaotia n ana maroro ae riki n iein Kuria. Ao e kokan te lockdown mai imwin ana ibuobuoki te botaki n taokita. E a riai te bwai ae kakawaki kaain Kiribati ngkai e a roko te aoraki aio, e riai ara tautaeka n tataekina te koaua nakoira bwa ti aonga n ata te bwai ae riki ao ti aonga ni karaoi ara babaire aika a na boboto i aon te koaua ae a kaneia te tautaeka n te tai aei, n te bong 1 ma te bong 1.